Goojenaovend, bèste minse van Hors. 't Is veur ós gewoen ein hiele ier um in de Merrethal in Hors te moge zien. Um hie op de bühne te moge staon, det is veur ós de ierste kier. En ich mót zègke, 't zuut d'r gewoen geweldig oet, hè. Trouwens ouch de sfeer en alles en neum mer op. Euver sfeer gepraot, noe gaon v'r hiel efkes get röstiger wiejer. Ein hiel bekènd nummer, geer kènt 't allemaol, want 't is ein trompetnummer. Ein nummer aafkomstig oet Italië. En waat kan d'r fijner zien veur trompet waat oet Italië kump? Dames en hiere, Il Silenzio. Wo zeen die aanstekers? Laot die ins allemaol gleuje. En maak ins sfeer d'rin. Euveral kómme ze al. Mooi. Mótte d'r nog väöl mieë zeen. Dankjewel. Hie veur kwame in plaats van de aanstekers de blome al nao bove, zoog ich. Dames en hiere, lètste nummer wat v'r noe gaon bringe, want dalik geit 't veur uch hiel spannend waere, höb ich begrepe. En daonao moge v'r, geluif ich, nog ein kier trökkómme. V'r gaon ein bietje stumming make noe, want 't is vastelaovend bijna. En wat kins se baeter doon óm stumming te make es gewoen zoe'n lekkere walser potpourri. Dames en hiere, doot mei, zing mei, laot lekker gaon. Leef Dreumels en Dreumelinnekes, wat ein spektakel. Welkom, de loesteraars van de radio. Geer zeet rechstreeks verbónje mit de proclamatie van de nieje prins, de 32e hierser van 't Dreumelriek. Weej gaon euver tot 't veurlaeze van de proclamatie. Leef Dreumels en Dreumelinnekes, wat make we 't toch spannend, mer we zien zoever. Proclamatie. Weej, vorst Paul, mit of zónder ow goodvinge, viefde vors van den Dreumel, ridder in de ordes van 't Dreumelriek, de Moelberg en de Eindekoel, Freiherr von Unterricht, ieredrager van den Alde Knoeper, enzovoort, enzovoort. Euverwaegende. Ten ierste, dat weej weer ins in ein gooj buuj zien mit gruizaam waer, mer neet zelf mooi waer wille gaon speule. Ten twiede, dat in de kómmende daag 't jónge greun weer scheut geit kriege en zal oetloupe óm riekelik vruch te gaon drage van 't ierste sort en de fijnste kwaliteit. Ten derde, dat hierbie allein 't bèste ras in aanmerking kump, waomei neet is gezag dat oetloupers en doorbluiers neet zouwe kunne. Ten veerde, dat weej ouch weer van 't jaor weer ein zien veur ierste sort grei. Jónk en gaelp, mer neet te fien en zeker neet te grof. Ten viefde, dat veur ós nog aal telt: jónk gelierd is ald gedaon. Mer dat weej daoveur nog neet tot op de baojem mótte gaon. Ten zesde, dat weej neet allein van de kalde grónd zien of ós op de kaas laote jage, mer daobie zeker neet in ein glazer huuske wille wone. Ten zeuvende, dat weej de kómmende daag neet wille zeumere nao kwaliteit, wies ózze kop d'r blauw van wuurt of weej d'r gans hol van waere. Ten achtste, dat hiermei neet is gezag dat geej neet de kop moogt opstaeke, mer van ós neet de kans zult kriege um bove de grónd oet te kómme. Ten negende, dat weej ouch 't kómmende seizoen van nature weer óndernemend zulle zien um aan de bak te blieve, mer daobie ós maes neet in de taes hove te halde. Ten tiende, dat weej ós de barste zulle zeuke, mer dat dat ouch gen speer zal schille. Ten elfde en ten lèste, dat weej ós seizoen gans wie 't end gaon aafmake en neet 't maes d'rin laote staeke of nao aafloup oetgesorteerd, doorgedrejd of aafgebouwd hove te waere. Besloete um heer en now te gaon beneume tot 32e prins van 't Dreumelriek, mit de ieretitels van Ridder in de Orde van den Dreumel, de Moelbaer en de Endekoel. Vrijheer van Esbaer wie Sperjesbed. Grand remonteur van Zomerkeuning wie Senga Sengana. Hier van den Östrik. Graaf van de Tiendelse Diek. Toet de Lichtenberg en oetvinger van de hoesorde van den Östrik. En rope now oet tot prins van 't Dreumelriek, prins Bert. Zoe'ne gooje höbbe veer nog neet gehad. Zoe'ne gooje höbbe veer nog neet gehad. Prins Bert d'n Ierste. Prins, kóm in ós midde staon. Prins Bert, en veur alle loesteraars van Rosa zölle v'r get mieë zègke. En ouch veur die boetelanders hie. 't Is Prins Bert d'n Ierste, Bert Koks, krek taengeneuver 't kinderdaagverblief, 't Doeveböske. En veer mótte d'rbie vertèlle, hie in Horst, in ós Dreumelriek, make v'r neet zoemer eine prins. Dan mót 't toch waal get bezunjers zien, dan mót 'r persoonlikheid höbbe. En Bert, dao kinne v'r van vertèlle, dae is al jaore veurzitter van d'n Östrik. Hae voetbalt in Wittenhorst 9, bestuurslid van de tuinbouwvereniging. Hae is jeugdprins gewaes en, dat mótte v'r effe vertèlle, hae is lid, hae is vriend van de vriendenclub, de vriendschap die besteit oet tot op de bojem. Jao, prins Bert d'n Ierste, geer zeet oetverkaoze en dat houwt automatisch in dat geer ouch dan lid van d'n Dreumel waert. Geer waert now geridderd in de orde van de Dreumel. Dao leef Dreumeltje Dreumelinekes, de schitsboel, 't symbool van de Dreumel, haet 'r umhange. De ketting, de waardigheid van de prins, haet 'r umhange. Weej gaon euver mit 't toeje van de vaere. De vaere die symbolisere de waardigheid en de gasvrijheid van ózze prins. Hae haet zien vaere op zienen hoed. Hae is nog neet gans prins, want de prins krieg ouch de scepter. En de scepter, det is de mach, de heerser van 't Dreumelriek. En deze scepter is ein waardigheid. En zónger de scepter staalde geej nerges op. En ik mót uch verzeuke, ik mót uch ech vraoge, beloof mich det geej dao hiel good op let, want geej zeet niks zónger de scepter. Jao, leef Dreumeltjes en Dreumelinnekes, noe is ie gekleid, noe is ie volwaardig en noe kan ie euvergaon tot actie. En det begint mit 't oetrope van zien eige prinses. Weej vraoge 't aan prins Bert d'n Ierste. Mien eige prinses is ós prinses Dimf. Leef Dreumeltjes en Dreumelinnekes, ós prinses, zoeas de prins 't zag, weej zeen d'r allemaol gruuts op. En de prinses hèt Dimf. Weej höbbe 't efkes opgezóch in 't woordebook van Marie Koenen. En dao stóng beej Dimf, det is de godin van de vruchtbaarheid. Noe höbbe weej eine prins, dae is van de kalde grond, maar in de leefde is dae van natuur ondernemend. Jawel, heer, hie steit ein prinses det euver enkele maonde 't twiede kindje verwach en ein klein dreumelprinsje of ein prinsesje is. Dimf, kóm d'rbeej staon, hald dae vas, want dae stóng precies te razele op zien bien. Leef Dreumeltjes en Dreumelinnekes, weej vraoge de prins 't bekendmake van de adjudante. Begin maar mit de ierste. De ierste adjudant is mien broor, ózze Sjaak. Adjudant Sjaak. En Sjaak is zien broor. Same höbbe ze 't bedrief, det weite we allemaol waal, wo we die ijsbere en die sperjes kinne kriege. Väöl Horstenare weite det te vinge. En Sjaak, kóm nao veure, want ik wil dan ouch de prins óm direk maar verzeuke óm ouch de twiede adjudant bekend te make, want ik krieg 't ouch zo werm door. De twiede adjudant is miene buurman, Huub. Leef Dreumeltjes en Dreumelinnekes, det is zien neef. En Huub, dae kenne we van enkele jaor geleje hie in de Merthal, wo ie boerebroedspaar mit zien Mario en brach hie mit Wittenhorst hie de boel plat. Proficiat, adjudante, en let toch good op die prinses en ózze prins. Leef Dreumeltjes, Dreumelinnekes, weej gaon noe ouch weer vraoge aan ózze prins 't bekendmake van zien hoesorde. De hoesorde, det is de hoesorde van de Nösterik. Det kós neet minder. Dan verzeuk de prins de hoesorde um 't mooie halsje van zien eige vrouwke um te hange en daonao bie zien adjudante. Mer veurdet geer det doot, zou ich toch get anders wille vraoge. Zou geer iers efkes ós adjudante wille installere es officieel adjudant? Wo zien de kiepskes? Oké. Die fotografe zien ouch zoe'n lastige parasiete. Mer good, die stóng d'r noe toch op, of neet? Dan verzeuk ich ouch de prins zien adjudant Huub te installere. Det is gebeurd. En noe gaon v'r toch ech euver mit 't oetreike van de hoesorde aan zien eige prinses Timf. En dao neme v'r allemaol ein groet bie aan. Det verzeuk ich ouch de prins bie zien adjudante te doon. En zölle v'r mer beginne bie eur eige broor, bie Jacques. En ze höbbe 't ónderling al geregeld. De ein mót op de prinses lette, de ander op de prins. En zoe wuuert in dit jaor de kónt naogedrage. Dan verzeuk ich zoe dalik, dan verzeuk ich prins Per d'n Ierste, en dan mót 't adjudant zelf ouch effe aan 't werk zette, um de kieps van de vors aaf te neme. En de vors wuuert ouch óngersjeide mit de hoesorde van de Östrik. En 'tzelfde vraog ich ouch um bie ózze ceremoniemeister G de hoesorde van de Östrik um te hange. Leef minse, dit is dan 't officiële, de ceremonie protocolair, die zit d'rop. Want hiernao wille v'r 't woord gaeve. En nog ein toes van de Hofkapel, bedank. Hiernao wille v'r natuurlik 't woord gaeve aan ózze eige prins, prins Ber d'n Ierste. Prins Ber, kóm get nao veure, kóm dich bie ow dreumel staon. En veur mien part loup d'r hie mer nao veure. Det is nog ins wat anders es aardbeietiede. Bèste Dreumels en Dreumelinnekes, hie stao ich dan. Nao maondelang wachte, niks moge zègke en net doon of mien neus bloeit, is 't dan zoever. De kop is d'raaf, 't fieës kan beginne. Ich belaof jullie, same mit mien adjudante Sjaak en Huub, d'r 'ne geweldige carnaval van te make. Mer es ich dees enthousiaste minse in de zaal zie, höb ich d'r ouch 't volste vertrouwe in. Es ge mit eine koks fieës kunt viere, kunt ge det mit drie hiel zeker. Ós prinses Dimf zal 't ietskes rustiger aandoon. Want, zoeas ge allemaol waal wèt, vors Paul, ouch weej hawwe pret in ein heraatsbed. Alaaf! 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 Zoe'n gooje höbbe weej nog neet gehad. Zoe'n gooje höbbe weej nog neet gehad. Dankjewel, prins Bert d'n Ierste, veur die sjoon wäörd. Prins Bert, ich verzeuk uch zo dalik dao op die trap te gaon staon. Want die minse hie zien hiel hard bezig, mer ze höbbe 't nog neet gans klaor. Want d'r kump ein verrassing. De eige juniorendansgarde. Die gaon veur de allerierste kier ein gardedans bringe aan ózze prins Bert d'n Ierste. Ich verzeuk uch daan mit uch adjudante en prinses. En kóm mer mit, mich loupe de kant oet. Veer höbbe ós ein gemekkelike microfoon d'rbie gekrege. Ich zou zègke, gaot op de stool zitte beide en de adjudante beide d'r langs. Daan verzeuk ich de hofkapel de buutmars in te zètte veur ózze juniorendansgarde. En prins Bert, maak 't uch gemekkelik. Geneet d'rvan. Leef Dreumels en Dreumelinnekes, de juniorendansgarde die de gardedans Bedank, Muultaler Hofkapel. En weej zeen veur ós 't crème de la crème van de Horster sprekers. En de vörige kiere deje we aaftrampele, toese, toeke trekke. Ik weit neet mier, ik zit mit de hand in 't haor. Ik laot 't hun zelf euver. Bekiek 't. Leef Dreumels en Dreumelinnekes. As ik nou zou beginne en de deken ging daaronder staan en dat die dan schoon de trepkes opkomt en dan beginne. Zou dat goed zijn? Ja. Ik begin. Nou, hoe zeggen ze dat? Leef Dreumelinnekes en Dreumelers. Ik voel me ook al een beetje dreumelechtig. Ik ben... Ja, verder gaat het niet. Je kunt niet te ver weglopen, deken, dat zie je. Nee. Ik lig aan de ketting. Ik ben wel de 30 gepasseerd. In het liedje stond 30 jaar of 40. Daar ben ik dus wel bij, bij de 40. Dat kan de burgemeester niet zeggen. Maar ik mag in de piltax. Beste mensen, ik heb gemerkt dat jullie heel wat verwachten van ons. Ik weet niet hoe dat komt, maar de verwachtingen zijn hoog gespannen. Nou, ik moet u teleurstellen. Ik weet niet wat de burgemeester heeft, maar ik heb niets voorbereid. En de prins, want daar gaat het uiteindelijk om, die ken ik helemaal niet. Dat komt over 2 maanden wel. Nee, ik zal u vertellen waarom ik hem niet ken. Het is geen parochiaan van mij. Vorig jaar wel, weet u nog wel, prins Lambert. En daarom, ik gun het de pastoor van de Norbertus van harte dat hij dit jaar de prins in zijn midden heeft. En ook de adjudanten, heb ik begrepen, zijn uit de Norbertusparochie. Het is de bedoeling dat we eigenlijk tot de prins spreken. En dat we hem van harte proficiat wensen. En ik denk dat het ook op zijn plaats is om hem sterkte te wensen de komende tijd. Ik heb begrepen uit de proclamatie dat hij uit de agrobusiness komt. Dat is het woord wat de burgemeester zo graag gebruikt. Toch? En dan zit je hier in Horst goed als je uit de agrobusiness komt. Het is in ieder geval zo, in Horst, het is een, moet ik even spieken. Ze zeggen altijd, in Horst, dan zit er van nature pit in. Of was het zo niet? Daar kunnen we dik mee doen. Burgemeester, Ik wil u eens het woord geven. Ik ben blij dat je dat zegt, deken, want in de kerk hoor je dat zelden, dat de burgemeester het woord krijgt. Maar het is ook een heel belangrijk jaar, beste mensen. Er zijn gemeenteraadsverkiezingen op komst. U hebt gezien hoe wethouder Dries en wethouder Peerbooms door die parodist werden mishandeld. Mensen, wees toch zuinig op Driessen en Peerbooms. Maar ze kunnen wel tegen een stootje. Toos ook trouwens. Maar die is er vanavond niet. Maar als ik zo naar de vorst kijk, wethouder Driessen, die man die kan toch spreken heel de avond. Hè? Zou dat nou geen goeie raadslid zijn? Schijnbaar krijg je geen grote bijval, dus we zullen hem maar niet op de lijst zetten. Agribusiness, beste mensen, dat is het beste wat er is. Ik ben blij, ik ben oprecht verheugd, prins Ber en prinses Dimf. Ik zal de vrouw ook maar vernoemen, deken, hè? Ja, sorry, sorry, was ik vergeten. Prinses Dimf en beide adjudanten. Jullie hebben het met die koksen wel in de familie gehouden, hè? Dat is in ieder geval een hele goede zaak dat de agribusiness eens een keer hier in Horst in alle eer ook op de hoogste plek komt, prins Ber, dat je de dreumels en de dreumelinnekes kunt aanvoeren in deze tijden en dat we oprecht vreugde kunnen hebben met elkaar en dat het Dreumelrijk hier in het hele Noord-Limburgse een geweldig gekend carnavalsoord mag worden waar we allemaal trots op zijn. Deken, ik had zeker gedacht, hij woont aan de Tienraiseweg, aan de Tienderseweg. Als ze nou naar Onze Lieve Vrouw in Tienderen gaan, zouden ze daar niet een mooie halte kunnen houden bij hem of zo? Ja, dat doen we zeker. Ik weet niet of ze nog bij jou kunnen overnachten, maar dat zal, weet ik niet, eigenlijk, hè? Beste mensen, ik heb met de deken, prins, dan mag ik me toch nog wel even tot de deken richten. Eigenlijk moet ik continu tot u spreken, maar ik wil ook graag iets tegen de deken zeggen. En hij waarschijnlijk tegen mij, zo moet dat ook. U weet, vorig jaar heb ik het idee geopperd dat wij een duo zouden vormen. Ik weet nergens wat van. Ja, jij dacht dat je met Remco Alexander een duo zou vormen, maar er is weer een nieuwe jonge pastoor gekomen. Nee, wij samen, hè. Wij zouden een duo vormen, niet um en um, maar dur en dur, geloof ik. Dur en durm. Dur en dur. We hebben nog even gedacht aan de Heideroosjes, maar die bestaan al. Zou toch mooi zijn, de deken en ik samen, de Heideroosjes. Lijkt mij toch niet zo goed eigenlijk, hè? Maar we hebben ooit iets beloofd dat we dat zouden doen. Wij zouden, ja, wat zouden we eigenlijk doen? Wij zouden hier, wat zouden we ook weer doen, mensen? Wij zouden zingen. Zingen, oh. Deken is een zeer geoefende zanger en ik ben een geoefende luisteraar. Maar u heeft de meest muzikale naam, hè? Ik heb een muzikale naam, maar ik ben ook maar de enige inwoner van Horst die maar twee noten op zijn zang heeft. Maar deken, als wij nou zouden gaan zingen, dan moeten we eigenlijk wel een orgel bij de hand hebben. Nou, daar heb ik toevallig wel aan gedacht, aan het orgel. Heb je eraan gedacht? Ik heb het orgel meegebracht, ja. Nou, hebben we een orgel of hebben we het... Het is wel een trekorgel, maar ik hoop dat het toch goed is. Nou, laat het orgel dan maar komen. Een orgel dat ik niet aan u hoef voor te stellen, denk ik. Mag ik u voorstellen, maestro Hai Hezen. En het duo Dur en Dur. Ja, ja, ja. Hai, denkt ge dat wij een liedje kunnen zingen? We proberen dat gewoon. Speelt eens iets, kijken of wij het kennen. Dat ken ik niet. Dat kennen we. Jao, deken. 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 La la betekent helemaal niks. Wat zegt u? La la betekent helemaal niks. Nee. Zullen wij er eens woorden bij maken? Doen we. Horst, een dorp waar het goed is te leven. Kerk en gemeente, het is nemen, geven. Klokken die beilen, we vieren ook tezamen. De deken Latijn en Horst zegt amen. College, de burger, ze zijn met z'n vier. Werken en zwoegen, maar nu zijn ze hier. Wie zorgt voor zielen, wie voor de leken? Dat is de burger en de deken. Ik versta geen Duits. Beste leef Dreumels en Dreumelinnekes. Wij hebben nog een tweede couplet ingestudeerd. Zeg, dan is dit een... Horst, een dorp waar het goed is te leven. Kerk en gemeente, het is nemen, geven. Klokken die beilen, we vieren ook tezamen. De deken Latijn en Horst zegt amen. College, de burger, ze zijn met z'n vier. Werken en zwoegen, maar nu zijn ze hier. Wie zorgt voor zielen, wie voor de leken? Dat is de burger en de deken. Leef Dreumels en Dreumelinnekes, we hebben nog een derde couplet. Maar dat zingen we samen. Dan moet u meezingen. En ja, laat die misdinettes maar even, dat is beter. Kunt u het lezen? Goed zo. Ik lees het even voor, ieder de regel, deken, hè? Ik het eerste. Ja? Horst, een dorp waar het goed is te leven. Kerk en gemeente, 't is nemen, geven. Dat is altijd zo. Klokken die beieren, 's morgens al veel te vroeg, hinderwetsvergunning zeg ik dan. Klokken die beieren, bewierook tezamen. Dat ging er niet helemaal op, maar dan moet u er maar bij denken. Het moet rijmen op amen, dus dat weet u. Den deken Latijn en Horst zegt amen. Het college, de burger, ze zijn met z'n vier. Werken en zwoegen, maar nu zijn ze hier. En ik ben blij dat jullie allemaal mee zullen zingen dat wij werken en zwoegen. Dan wordt er eindelijk eens een keer een misverstand opgeruimd. Wie zorgt voor zielen, wie voor de leken? Dat is den burger. Maestro. kint 't is neeme geve, klokke die werpe wier ouch tesame. De deken Latijn en Hors zèk amen. College en burger, ze zijn met z'n vier. Werken en zwoegen, maar nu zijn ze hier. Wie zorgt voor ziele, wie voor de leke? Dat is de burger en de deken. Applaus voor ons huisorkest.